Yma nawr, dy presenoldeb di, a ddolar di, a ddolar di. Yma nawr, yn gweithio yn ôl fi, a ddolar di, a ddolar di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrthio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrthio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Bore da pawb. Bore da. Mae'n braf iawn gallu bod gyda'n gilydd bore yma, bod i ddim yn braf tu allan, mae'n braf mewn fan hyn a bod ni'n gallu dod at ein gilydd bore yma i addoli Duw, i dod mewn i'w bresenoldeb, treulio amser dy fe, cyfarfod Iesu o'r newydd bore yma. Be bynnag mae wythnosau ni wedi edrych fel, dyn ni'n dod o flaen yr un Duw sydd yn Duw dros oll. A mae hynna yn newyddion anhygoel sy'n werth ei ddathlu. A dyna be dyn ni am wneud bore yma. Felly, os ydych chi eisiau sefyll, newn ni gweddio a wedyn dechrau gyda amser o addoliad. O Dduw, diolch am y fraint sydd gan ni bore yma i dod at ein gilydd i ddod mewn i dy bresenoldeb di. A dyn ni'n gofyn i ti jyst cyfarfod â ni ble bynnag ydyn ni bore yma. I jyst gweld ti o'r newydd bore yma. Neu di derbyn ein mawl a'n can bore yma. Dyn ni yma i ti Arglwydd. Neu di jyst llenwi ni o'r newydd bore yma. Yn dy enw di. Amen.
sy'n agored, deiliau sy'n llawn syched am dan y ti yna. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti di'r un sy'n deilwng, dim anfon dan i lawr. Croesawu di anmal, croesawu di anmal, ein tadra gwyddolwyd, mae'n croeso yma nawr. Galonau ganant god, yn neud â floediant faw, ein tadra gwyddolwyd, mae'n croeso yma nawr. Galonau sy'n agored, meiniau sy'n llawn syched am dan y ti yna. Dim ond ti sy'n sanctaidd, ti di'r un sy'n deilwng, dim anfon dan i lawr. Croesawu di anmal, croesawu di anmal, ein tadra gwyddolwyd, mae'n croeso yma nawr. Galonau ganant god, yn neud â floediant faw, ein tadra gwyddolwyd, mae'n croeso yma nawr.
Dduw, diolch bod ti'n Duw cariadus, Duw sydd yn rhoi gobaith i ni. A dyn ni'n diolch am hynna. Ni di jyst bod yn presennol trwy'r ysbryd glân, trwy weddill ein amser bore yma. Yn dy enw di, dyn ni'n gweddio. Amen. Amen. Wel, bore da bawb. Mae e'n hyfryd bod yma, bore yma. Un, dau. Un, dau, tri, un, dau, tri. Da chi'n clywed fi rwan? Ydach, na ni. Gret. So mae'n hyfryd bod yma bore yma. Mae'n neis gweld ymwelwyr yma. Mae'n hyfryd gweld rhai pobl sydd wedi bod yn sâl yn ddiweddar nôl gyda ni bore yma, a hefyd helo i chi sydd dal adre yn sâl hefyd. Brysiwch wella. Byddwn ni yn croesawu Ann yn aelod nes ymlaen yn y gwasanaeth, so byddwn ni'n gwneud hynna cyn i ni ddathlu swper yr Arglwydd nes ymlaen, felly ni'n disgwyl ymlaen yn fawr i hynna. Croes arbennig i Angharad, Modryb Ann, ac hefyd wrth gwrs Modryb Robin hefyd. Mae rhai ohonon ni yn adnabod Angharad cyn bod ni mewn gwirionedd wedi adnabod Robin ac Ann, a hynna drwy llanw flynyddoedd yn ôl. Oedd Angharad yn un o sylfaenwyr llanw, yn drysorydd llanw am flynyddoedd. Felly mae'n hyfryd eich gweld chi eto gyda ni bore yma Angharad. Jyst chydig bach o gyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd ymlaen. Nos Sadwrn sydd yn dod, mae yna groeso cynnes i ymuno yn Dinas Dinlle am 7:00 y nos ar gyfer nofio yn y môr a sgwrs o gwmpas y tân. Allwch chi ddod am sgwrs o gwmpas y tân hyd yn oed os ych chi ddim eisiau mynd mewn i'r môr. So Meilir, Drian, diolch, sori. O'n i'n fel am Drian achos mae'n mewn i'r môr. So diolch i Meilir am drefnu hwn, digwyddiad cymdeithasol i ddod â pobl a cymdeithas ynghyd. So hwnna 7:00 nos Sadwrn sy'n dod yn Dinas Dinlle, a jyst gyrru reit i'r pen, a jyst cyn y troad i'r dde am y maes awyr, y maes parcio ar y chwith. So y maes parcio olaf un mewn ffordd. So hwnna 7:00 nos Sadwrn sy'n dod i chi sydd eisiau nofio yn y môr neu cymdeithas y sgwrs o amgylch y tân. Wedyn, yr unig gyhoeddiad arall dwi'n meddwl yw jyst deud mae Mari sy'n pregethu dydd Sul nesaf. So dwi'n meddwl, na ni, dwi ddim wedi rhoi sioc i ti nawr. So da ni'n disgwyl mlaen yn fawr i hynna. A wedyn hefyd jyst atgoffa beth yw'r drefn efo'r gwaith plant. So dosbarth derbyn i fyny yn mynd lawr grisiau i'r gwaith plant a Siw sydd yn arwain bore yma. Ac dwi'n meddwl hanes Emaus, maen nhw'n cael bore yma, sydd yn, ni heb gydlynu fe, ond dyna mae'r oedolion am edrych arno bore yma hefyd. Felly, na ni, mae'r cytsurau yn dod at ei gilydd yn Caersalem bore yma. A wedyn, os yw'r plant yn iau na dosbarth derbyn, yna mae croeso i'r rhieni fynd gyda nhw i'r ystafell yn y cefn, a mae modd gwrando ar yr oedfa fan yna, a mae yna rai teganau yna hefyd. Dwi'n meddwl dyna ni o ran y cyhoeddiadau, so newn ni gael gair o weddi nawr cyn bod ni yn rhyddhau y plant i adl yr ystafell. O Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am y diwrnod newydd yma. I ni'n gofyn i ti helpu bob un ohono ni bore yma beth bynnag yw yn hoedran, i roed yn sylw ac i agor yn calonnau i Iesu. I ni yn gwahodd
dy ysbryd di, yr ysbryd glân, i roi egni a cyfeiriad a heddwch mewn i fywydau pob un ohono ni heddiw, beth bynnag yw yn hoedra. Fi gyda'r plant, fi gyda'r oedolion, fi gyda holl deulu Duw heddiw, wrth i ni ddathlu dy gariad di i ni yn Iesu Grist. Amen. Amen. O'n i jyst un peth arall tra bod allwch chi ddechrau wyndro mas. So, os oes rhai o'r plant... sut dwi'n dweud hyn? Plant hŷn ieuenctid iau neu ieuenctid yn dymuno aros i glywed y bregaeth a bod chi eisiau help mwyn gallu dilyn y bregaeth. I ni wedi paratoi taflen. A i ddeud y gwir, falle fysa rai o'r oedolion yn gweld hwn yn werthfawr hefyd. So, ni wedi paratoi rhyw fath o daflen gyda cwestiynau arno fe fel o baran o Beibl. Mae'r darlleniad heddiw yn dod. Nodwch 3 pwynt nath dal eich sylw. Be mae'r bregaeth wedi dysgu chi am Dduw, be mae'r bregaeth wedi dysgu chi amdano chi eich hun. Ti'n lot o pressure yn darllen hwn, gosod dim bregaeth i yn ateb y cwestiwn yma. Beth wyt ti'n mynd i wneud neu meddwl yn bellach amdano wythnos yma. A wedyn mae yna focs hefyd, fy hoff focs i, a'r un o beth mae'n deud o'r gwylod y bocs yw, mae llun yn dweud mwy na 1000 o eiriau. So cyfrau dwdlo os chi'n meddwl bod rhyw lun. So, mae wedi paratoi ar gyfer yr plant hŷn a'r ieuenctid ydyn ni, actually, mae croeso unrhyw un os yw hwn yn helpu chi ymwneud. So mae'r ffeil gyda Lydia nawr, ond ar siliaw nawr mlaen, bydd yna ffeil ar y bwrdd ar y ffordd mewn. So helpwch eich hun i hwnna, os yw hwnna'n mynd i fod yn help i chi. A chybod, dim arholiad yw e. Bydd neb yn marcio fo. Mae jyst rhywbeth i helpu chi os fydd o help. A hefyd, os gael ddeud, nid feedback ffôn i'r pregethwr yw chwaith. Reit. Wel, fel o'n i'n dweud, darn o'r Beibl sy'n dwyn yn sylw ni heddiw ydy hanes cyfarwydd iawn. Hanes mewn gwirionedd ni gyffwrdd yn sydyn fis yn ôl pan o'n i yn edrych ar swper yr Arglwydd gyda'r hanes ynglyn â bod nhw'n adnabod Iesu wrth dorri'r bara. Ond da ni'n mynd nôl at yr hanes yma bore yma, sef hanes y ddau yn cerdded i Emaus, a spoiler alert, maen nhw'n bwmpio mewn i Iesu. So mae'r darlleniad yn dod o Efengyl Luc, 24, adnodau 13 ymlaen. A mae'r darlleniad reit hir, felly stewch nôl, newch eich hun yn gartrefol. Arwel, ti'n gallu rhoi meicroffon lan twtch? Dwi ddim yn licio gweiddi. Na ni. Yr un diwrnod, roedd 2 o ddilynwyr Iesu ar ei ffordd i bentref Emaus, sydd rhyw 7 milltir o Jerusalem. Roedden nhw'n sgwrsio am bopeth oedd wedi digwydd. Wrth i'r drafodaeth fynd yn ei blaen, dyma Iesu'n dod atyn nhw a dechrau cerdded gyda nhw. Ond oedden nhw ddim yn sylweddoli pwy oedd e, am fod Duw wedi rhwystro rhag ei nabod e. Gofynnodd iddyn nhw, am beth dych chi'n dadlau gyda'ch gilydd? Dyma nhw'n sefyll yn stond. Roedd ei tristwch i'w weld ar ei hwynebau. A dyma Cleopas, un ohonyn nhw, yn dweud, mae'n rhaid mai ti ydy'r unig berson yn Jerusalem sydd ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd y dyddiau diwetha yma. Wel, gwybod beth, gofynnodd. Beth sydd wedi digwydd i Iesu o Nazareth, medden nhw. Roedd yn broffwyd i Dduw ac yn siaradwr gwych ac roedd pawb wedi weld yn gwneud gwirthiau rhyfeddol. Ond dyma'r prif offeiriad a'r arweinwyr crefyddol eraill yn ei arestio a'i drosglwyddo i'r Rhufeiniaid i gael ei ddedfrydu i farwolaeth a'i groeshoelio. Roedd ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia oedd mynd i ennill rhyddid i Israel. Digwyddodd hynny echddoe, ond mae yna fwy. Yn gynnar y bore yma,
Dyma rai o'r merched oedd gyda ni yn mynd at y bedd lle roedd ei gorff wedi cael ei osod. Ond oedd y corff ddim yno. Roedden nhw'n dweud eu bod nhw wedi gweld angylion, a bod rheini wedi dweud wrth nhw fod Iesu'n fyw. Felly dyma rai o'r dynion oedd gyda ni yn mynd at y bedd i edrych, ac roedd popeth yn union fel roedd y gwragedd wedi dweud. Ond welon nhw ddim Iesu o gwbl. Dych chi mor ddwl, medda Iesu wrth y ddau roedd e'n cerdded gyda nhw. Pam dych chi'n ei chael hi mor anodd i gredu'r cwbl ddywedodd y proffwydi? Maen nhw'n dweud fod rhaid i'r Meseia ddioddef fel hyn cyn iddo gael ei anrhydeddu. A dyma Iesu mynd dros bopeth ac yn esbonio iddyn nhw beth oedd Moses a'r proffwydi eraill wedi ddweud amdano yn yr ysgrifau sanctaidd. Pan oedden nhw bron a chyrraedd pen y daith, dyma Iesu'n dweud ei fod e'n mynd yn ei flaen. Ond dyma nhw'n erfyn yn dair arno. Tyd i aros gyda ni dros nos. Mae'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwta, cymerodd dorth o fara ac adrodd gweddio ddiolch cyn ei thorri a'i rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. A'r foment honno, diflannodd o'i golwg. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonnau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio be mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Ymhen dim o amser, roedden nhw ar ei ffordd yn ôl i Jerusalem. Dyma nhw'n dod o hyd i'r 11 disgybl a phawb arall gyda nhw. A'r peth cyntaf gafodd ei ddweud wrthyn nhw oedd, mae'n wir. Mae'r arglwydd wedi dod yn ôl yn fyw. Mae Seimon Pedr wedi weld. Yna, dyma'r ddau yn dweud beth oedd wedi digwydd iddyn nhw ar eu taith. A sut wnaethon nhw sylweddoli pwy oedd Iesu wrth iddo dorri'r bara. Wel, bendith Duw ar ei air, darlleniad hir ond hanes cyfoethog sy'n llawn sawl cyfeiriad allan ni fynd ar hyddo fe bore yma. Allan ni bregethu am oriau. Allan ni bregethu am yr holl amser fydd fe'n cymryd i gerdded o Jerusalem i Emaus. Ond peidiwch poeni, dwi ddim mynd i wneud hynny. So, da ni'n ganol cyfres ar hyn o bryd o'r enw Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. Ac yn yr wythnosau yma, rhwng Sul y Pasg a Sul y Pentecost, da ni'n arbennig mynd i edrych ar rhai hanesion o bobl yn cael encounters gyda Iesu ar ôl iddo fe atgyfodi. Ac un o'r hanesion mwyaf enwog falle sydd gyda ni o'r cyfnod yma ydy'r hanes sydd gyda ni bore yma ynglyn â'r ddau yma yn cerdded i Emaus. Nawr, fis yn ôl, falle i chi oedd yma, wnaethon ni ganolbwyntio'n arbennig ar swper yr Arglwydd, ac yn ogystal â edrych ar hanes y swper olaf, wnaethon ni edrych ymlaen hefyd i'r hanes yma, a gweld sut wnaethon nhw adnabod Iesu yn y diwedd gyda toriad y bara. A wnaethon ni weld bod nhw wedi cael gwefr allan o hynna. A dyna sut mae'r hanes bore yma yn gorffen. Ond gyntaf ni'n mynd i weld sut mae'r mwd ar ddechrau yr hanes. Achos, fod yr hanes yn gorffen gyda gwefr, mae'r hanes yn dechrau gyda siom yn dydy. Mae'r hanes yn dechrau gyda dau ffrind yn cerdded i Emaus. A dyw pethau ddim yn dda iawn. Ond gobeithio bore yma, newn ni weld sut mae Iesu yn gallu newid y stori. Newn ni weld sut mae Iesu yn gallu siarad gobaith mewn i sefyllfa dywydd. Dwi'n ei weld ti'n bwrw glaw ti allan. Newn ni weld sut mae Iesu'n gallu siarad gobaith mewn i sefyllfa dywych, a hefyd sut mae Iesu'n gallu newid disgwyliadau pobl, a helpu pobl i edrych ar bethau o perspectives gwahanol. Nawr, roedd hi'n ddigon naturiol yn doedd hi fod y ddau ffrind yma yn siomedig wrth bod nhw'n cerdded i Emaus. Oedden nhw'n ddisgyblion i Iesu, ac o'n nhw wedi rhoi i holl ffydd. Oedden nhw wedi rhoi popeth yn yr Iesu yma. O'n nhw wedi rhoi i wyau i gyd y masged Iesu. Ond nawr, oedd eu gobaith nhw wedi cael ei chwalu yn deilchion. Oedd
gobaith nhw, gobaith Israel, oedden nhw wedi weld yn marw. A ddim jyst yn marw, ond oedd e wedi marw trwy un o'r ffyrdd mwyaf humiliating posib. Mi oedd e wedi cael ei wawdio. Mi oedd e wedi cael ei boenydio. Mi oedd e wedi cael ei lusgo trwy Jerusalem. Mi gafodd ei groeshoelio yn y ffordd mwyaf cywilyddus posib o flaen holl bobl Jerusalem. Ac yn adnod 21, ni'n darllen yr adnod ungol yma, roedden ni wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia oedd yn mynd i ennill rhyddid Israel. Mae rhai ysgolheigion Beiblaidd yn dehongli hwn fel bod pobl Israel, a mae yna wirionedd i hyn dwi'n meddwl, wedi gweld Iesu fel rhyw fath o Owain Glyndŵr, neu rhyw fab darogan, neu rhyw William Wallace, ti'n gwybod. Mi oedd dyheuadau gwleidyddol yn rhan o hyn, a mae yna oblygiadau gwleidyddol i deyrnas Dduw, ond oedd rhai oedden nhw wedi rhoi eu gobaith i gyd mewn sort of gwireddiad fel na fel petai. A mae cyfieithiad Bildionet wedi dal hwnna yn reit dda yn dydi. Roedden ni gyd wedi gobeithio mai fe oedd y Meseia oedd mynd i ennill rhyddid i Israel. Tas yn eisiau contextualisio fe i'r cyd-destun Gymraeg, byddwn ni'n gyfieithu'r adnod yna fel roedden ni gyd wedi gobeithio mai fe oedd y mab darogan oedd yn mynd i ennill rhyddid i Gymru. Ond chi'n deall y pwynt. Dwi'n jocian chydig bach. Ond chi'n gallu clywed y siom yn eu lleisio nhw fan hyn yn dydych. Oedd eu gobaith nhw wedi eu chwalu. Na mae rhai yn awgrymu bod nhw jyst yn cerdded nôl a'i cynffonau rhwng eu coesau i Emaus. Ond mae'n fwy tebygol bod rhywbeth lot fwy urgent i'r cerdded yma nôl i Emaus. Ond nhw mewn gwirionedd yn ffoi. Oedden nhw fel disgyblion i Iesu, oedden nhw mwy na thebyg yn poeni, falle mai ni fydd y nesaf i gael y mob yn troi yn erbyn ni. Felly mai ni fydd y nesaf i gael yn arestio a wynebu yr un peth a nath Iesu. So mewn gwirionedd, yna rhyw urgency i ffoi o Jerusalem. Oedden nhw yn dianc o bosib am eu heinios. Ond beth sydd yn amlwg hefyd rhwng y llenellau fan hyn, yw ddim jyst bod na siom ac ofn, chybod, materol, ond bod na hefyd golli ffydd yn dechrau setio mewn fan hyn. Mi oedd popeth oedden nhw wedi gobeithio amdano, o'i persbectif nhw ar y pryd, wedi cael ei chwalu yn ddarnau. Mi oedd, be oedden nhw wedi, sort of, a defnyddio term allan o gyd-destun, wedi betio arno fe. They kind of betted on a winning horse, ond nath o ddim troi allan nath o beth, tybod, o defnyddio delwedd hollol amhriodol, ond chi deall beth sydd gyda fi. A oedd hwn, oedd y siom yma wedyn, wedi arwain i ddechrau cwestiynu ffydd yn dweud. Oedd wedi arwain i ddechrau cochi ffydd. Oedden nhw mwy na thebyg yn gofyn, wel tybed oedden ni wedi plannu yn ffydd yn y lle anghywir. Tybed oedden ni wedi gwneud camgymeriad a rhoi yn ffydd yn y lle ac yn y person wrong. Nawr tybed. A dyma'r cwestiwn cyntaf, yr her cyntaf sydd gyda fi i ni gyd bore yma. Tybed i ni weithiau yn gallu unieithu gyda lle mae y ddau yma ar y ffordd i Emaus ar ddechrau'r stori. Falle bod yna rhywun yma bore yma sydd yn delio gyda siomedigaeth o ryw fath. Falle fod yna rhywun yma bore yma le mae chi wedi gobeithio am rhywbeth, a mae falle ddim wedi troi mas jyst fel oeddech chi wedi gobeithio. Falle bod yna rhywun yma bore yma yn cario rhyw loes, yn cario rhyw siom. A falle bod chi'n gwneud job da iawn o guddio fe oddi wrth yn gilydd, da ni yn rhai da fel yna, dydyn. Ond bore yma, dwi eisiau chi wybod fod Iesu yn gweld eich calon chi, mae'n gweld y siom i chi'n cario, ac yn yr un ffordd, a newn ni weld mewn munud fod Iesu'n iachau a codi gobaith y ddau ar Emaus. Dwi'n credu fod Iesu heddiw
yn gallu iachau a dod â gobaith nôl unrhyw un bore yma sydd falle'n wynebu siom. Dwi'n gwybod fod y 2 blynedd diwetha wedi bod yn anodd i lot o bobl, ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond dwi'n ymwybodol fod y 2 blynedd diwetha wedi bod yn arbennig o anodd i bobl ifanc am wahanol resymau. Oherwydd mae fe fel bod i rhai sets o grwpiau oedran, mae fel bod 2 blynedd mwyaf arwydd y cael i bywyd, fel petai wedi cael ei dwyn oddi wrthyn nhw oherwydd y pandemig. Oedd Cadi yma di Sul diwetha'n doedd, ac o'n i jyst heb registro bod Cadi yn gorffen coleg. Helo Cadi, os ti'n waith siarad, ni'n siarad amdano ti. A oedd Cadi gorffen coleg. Lenny, gorffen coleg, na nes di fel dechrau wythnos diwetha. Ond wrth gwrs, mae'r pandemig wedi chwalu syniad ni o amser, dydy. Achos mae blynyddoedd jyst wedi mynd yn rhyw fwsh mewn i'w gilydd. Ac wrth sgwrsio efo Cadi, oedd e'n taro fi i bobl ifanc. Mae bron bod fel blynyddoedd gorau i bywyd wedi cael ei dwyn oherwydd y pandemig yma. A dwi'n siŵr fod siom yn dod efo hwnna, ti'n gwybod. Am hwnna jyst yn un enghraifft. Dwi'n siŵr bod siom o gwahanol fathau yn effeithio pob grŵp oedran a pawb, dwi'n gwybod. Am hwnna jyst yn un enghraifft oedd yn pwyso ar ynghalon ni wythnos yma. Ac fel y ddau yma ar y ffordd i Emaus, pan da ni'n wynebu siomedigaethau bywyd, wath ni fod yn onest, weithiau, mae'n ffydd ni yn cael ei ysgwyd, yn dydy. Mae'n ffydd ni weithiau yn cael ei herio, a da ni weithiau yn cael cyfnodau o golli ffydd. A falle bod yna rywun yma bore yma yn y lle yna. Bod yna nai pethau mewn bywyd wedi arwain i siom, bod y siom yna wedyn wedi eich arwain chi ofyn cwestiynau ynglyn â ffydd oeddech chi byth yn meddwl byddech chi'n ei gofyn, a bod e wedi eich arwain chi i golli ffydd. Nawr, bydde seicolegwyr yn dweud beth sy'n digwydd yn hanes y ddau ar y ffordd Emaus ydy'r fight or flight response. I chi sydd wedi astudio seicoleg neu byd iechyd, byddwch chi'n gyfarwydd, sef pan mae rhyw newid sydyn yn digwydd y mywyd rhywun, neu pan mae rhyw stres ar rhywun, bod yna rhyw fight or flight response. Ac i ryw raddau, mae rhywfaint o hwnna yn mynd mlaen yn yr hanes yma ar y ffordd Emaus, dwi'n siŵr yn does. Maen nhw wedi mynd trwy brofiad traumatic iawn, maen nhw wedi mynd trwy brofiad o gochi, maen nhw wedi mynd trwy brofiad o weld y person maen nhw'n caru, maen nhw wedi mynd o weld y person maen nhw'n droi gobaith ynddo, yn marw, reit o flaen nhw. Mae yna effeithiau seicolegol yn mynd mlaen fan hyn hefyd. Ond, rhan gorau pob pregaeth yw'r gair ond. Ond, yr hyn sy'n hyfryd am y stori yma, gweithio bod e'n dechrau gyda nodyn trist iawn. Gweithio bod e'n dechrau gyda pobl yn cerdded mewn siom, pobl yn cerdded efallai'n colli ffydd. Mae Duw yn ymyrryd. Mae Duw yn camu mewn i'r stori mewn ffordd cynnil i ddechrau, ond wedyn mewn ffordd dramatig. Ac beth dwi am wneud am weddill yn amser ni bore yma yw edrych ar y ffordd mae Iesu yn ymwneud efo'r ddau yma. Edrych ar y ffordd mae Iesu yn gofalu, yn dod â cynhesrwydd nôl ac yn arwain y ddau yma yn ôl o fod mewn lle o siom i brofi y wefr unwaith eto o adnabod e. So'r peth cyntaf mae Iesu'n gwneud yw dyw e ddim yn pregethu atyn nhw, dyw e ddim yn rhoi pryd o dafod iddyn nhw, dyw e ddim yn dweud pull yourself together, ond y peth cyntaf mae Iesu'n gwneud yn adnod 17 ydy gofyn cwestiwn iddyn nhw. Mae'n gofyn am beth ydych chi'n dadlau gyda'ch gilydd. Mae'n swndio'n gwestiwn eitha pigog ar un ystyr, ond beth ydy cwestiwn dwi'n meddwl sydd yn set-up mwyn iddyn nhw allu dweud eu stori. Cwestiwn sydd yn set-up
mwyn iddyn nhw agor i calon a gadael i Iesu wybod beth sydd yn mynd ymlaen yn ei meddyliau a'i colonnau y munud yna. Hynny yw, y peth cyntaf mae Iesu'n neud ydy gofyn cwestiwn mwyn rhoi sbes a gofod iddyn nhw ddweud i stori ac agor i calon. Dyna yw'r wers gyntaf dwi eisiau ni ddysgu o'r ffordd mae Iesu yn arwain pobl o siom i wefr eto. Sef bod e'n dechrau, mae hwn yn swnio fel bach o cliché, ond mae'n dechrau gyda bod ni'n rhoi sbes i wrando ar yn gilydd, chybod. Achos dwi'n gweld amdano chi, ond dwi'n un gwael. Os dwi'n gweld rhywun yn mynd trwy rhyw amser anodd neu rhywbeth, os dwi'n hollol onest efo chi, dwi'n jumpio conclusions, dyma pam nhw wedi mynd i'r lle anodd yna. Dwi'n dod lan ar rhyw theories a bethau. Weithiau, da ni jyst angen gwrando ar stori pobl. Gadael i pobl ddeud i stori. Yn arbennig os ydy rhywun wedi cael ei frifo. Yn arbennig os ydy rhywun wedi mynd trwy rhywbeth anodd. Yn arbennig os ydy rhywun yn frywiedig ac yn vulnerable. Mae rhaid i ni roi gofod i bobl ddweud i stori. A dyna sut mae Iesu yn dechrau. Ond, mae Iesu mynd ymlaen wedyn o wrando ar stori'r bobl yma. Ac rhan o'r stori y bobl yma yw, maen nhw yn wynebu siom, mae calonnau nhw wedi torri, ond mae Iesu'n adnabod, mae rhan o'r broblem y ddau ar y ffordd Emaus oedd bod eu disgwyliadau nhw ddim cweit yn iawn, failing of a better way i ddweud, bod nhw'n wrong, basically. Dwi'n teimlo yn ffordd fwy fel subtle o ddweud hynna. Ond oedd eu disgwyliadau nhw yn seiliedig ar bod y Meseia mynd i fod troi lan fel rhyw fath o fel military hero fel petai, ac arwain Israel mewn rhyw fath o fuddugoliaeth milwrol fel petai, a taflu'r Rhufeiniaid allan a sefydlu teyrnas Israel fel y superpower newydd. Dwi'n exaggeratio chydig bach, ond dyna'r math o ddisgwyliadau falle oedd gyda nhw. Doedden nhw heb werthfawrogi beth oedd y proffwydi wedi bod yn dweud y byddai'n digwydd. Sef y byddai'r Meseia ar y ffordd i fuddugoliaeth yn gyntaf yn gorfod dioddef. Y byddai y deyrnas yn hollol wahanol i teyrnasoedd y byd yma. Byddai ddim yn deyrnas oedd yn cael ei adeiladu ar drais a gorthrwm, ond byddai fe'n deyrnas oedd yn cael ei adeiladu ar aberth a cariad. Ac felly, oedd Iesu, wrth wrando ar ei stori nhw, oedd Iesu'n dweud, reit, dwi angen esbonio, dwi angen newid i disgwyliadau nhw, dwi angen ailfframio'r stori mewn ffordd bydd yn dod â gobaith yn ôl i'w bywyd. Oedden nhw heb ddeall fod y proffwydi ddim yn addo byddai Israel a'r ddynoliaeth yn cael ei achub o ddioddeffaint, ond bod y proffwydi'n dweud y byddai'r Meseia yn achub y byd trwy ddioddeffaint, yn arbennig i ddioddeffaint ei hun ar y groes. Ac wedyn, ar ôl gwrando arnyn nhw, mae Iesu yn symud o wrando i siarad gwirioneddau mewn i'w bywyd nhw. A mae e'n siarad gwirioneddau mewn ffordd eitha plaen. A mae cyfieithiad Beibl.net yn eithriadol o blaen ar hyn. Achos yn adnod 25, mae wedi cael ei gyfieithu, Iesu'n dweutho nhw, dych chi mor ddwl. Ffwl. Nawr, dwi ddim o'r reidrwydd yn mynd i'ch annog chi, i fynd o gwmpas y lle, yn y grŵp cymuned ac dros baned ar ddiwedd y cwra, ffwl, So, Mari, ffwl, Ac, os fydd un ohonoch chi'n dod ato fi gyda rhyw broblem fugeilio, fydda ddim yn galw chi'n ffwl, peidwch poeni, Fydd hwnna'n creu fwy o waith bugeiliol i fi, dwi'n ama. Ond, beth sydd yn mynd mlaen fan hyn, ydy Iesu yn siarad gwirionedd mewn i bobl sydd angen i glywed e. A weithiau fel Cristnogion, da ni'n gallu ffaffian o gwmpas yr edges yn dydyn, yn hytrach na jyst siarad yn blaen efo'n gilydd. A weithiau, plain speaking, ydy'r peth mwyaf cariadus i wneud.
os ydy'n cael ei wneud gyda'r cymhellion iawn ac allan o gariad. Weithiau mae caru rhywun yn golygu siarad gwirioneddau plaen mewn i fywyd rhywun. A da ni'n cael enghraifft o hyn gan Iesu fan hyn. Ac mae weithiau mae rhywun yn gallu cael ei fuddiannu gan ofn, anobaith a siom gymaint, nes bod hwnna'n dod i ddiffinio pwy ydyn nhw. Hynny bod nhw'n cael ei adnabod fel y person sydd yn byw mewn ofn. Ac mwyn torri y cylch yna, weithiau mae angen, allan o gariad, siarad gobaith Iesu mewn i fywyd rhywun yn does. Byddwn ni ddim cweit yn mynd mor bell a pull yourself together math o language, nid dyna dwi'n dweud. Ond mewn sefyllfa anobaith, weithiau mae angen siarad addewidion a gwirioneddau Iesu mewn i fywyd rhywun sydd angen clywed hynna. A dyna mae Iesu yn gwneud fan hyn. So trydydd y cam sy'n digwydd wedyn, ar ôl i Iesu ddweithio nhw, dych chi mor ddwl, yw yn y bôn, mae yn dechrau rhyw fath o Bible study gyda nhw wedyn, wrth bod nhw yn cerdded i Emaus gyda'i gilydd. Mae Iesu yn siarad gyda nhw am y ffordd mae Moses a'r proffwydi, yr ysgrifau sanctaidd, yn sôn mai dyma bydde'n digwydd, a mae hwn i gyd yn rhan o gynllun Duw i achub y byd a dod â popeth nôl yn iawn. A dyle hwnna fod yn wir amdano ni hefyd. Mae'n teimladau ni'n bwysig, mae'n emosiynau ni'n bwysig, ond mae hefyd yn bwysig bod ni'n adeiladu yn ffydd ar y Beibl, ar yr ysgrythurau. Mae'n swnio'n bwysig, ond mae angen i ddweud y weithiau yn does. Chybod, mae emosiynau yn bwysig. Mae profiadau yn bwysig. Ond allwn ni ddim adeiladu yn ffydd dim ond ar brofiadau ac emosiynau. Oherwydd, os ydych chi'n debyg i fi, byddwch chi'n gwybod bod profiadau yn mynd a dod. Mae emosiynau yn newid yn dydyn mewn pob tymor o fywyd. Ac felly, mae angen rhyw bes arno ni fel Cristnogion i adeiladu yn ffydd ac i fod yn gadernid i ni pan dydy'r profiadau ddim wastad yna, chi'n gwybod. A beth ydy hwnna? Ydy'r addewidion mae Duw yn rhoi i ni yn yr ysgrythurau sanctaidd neu y Beibl, fel da ni yn ei adnabod heddiw. A mae Iesu yn dangos yr addewidion, mae'n dangos y gwirioneddau yma. A dyna pam dwi yn credu bod yn y Beibl angen bod mor bwysig i ni fel Cristnogion ym mhob oes. Wrth gwrs, dwi'n annog ceisio profiadau, dwi'n annog math o gymdeithas Cristnogion sydd yn helpu ni gael profiad a teimlad o gariad Crist. Mae hwnna'n bwysig. Ond dyle'r carreg sylfaen fod yn yr addewidion mae Iesu'n rhoi i ni yn y Beibl. Dyna pam, mae'r addoliad mor bwysig, dathlu, sacrament yn bwysig, ond dyna pam bod ni dal yn pregethu. Dyna pam gyda'n grwpiau cymuned, fod rhannu gyda'n gilydd mor bwysig, mae'r sgwrs dros baned yr un mor bwysig a popeth arall, ond dyna pam ar ryw bwynt yn pob grŵp cymuned, mae'r Beibl yn cael ei agor. Dyma yw'r patrwm mae Iesu wedi rhoi i ni sut i ni fugeilio'n gilydd. Gwrando ar yn gilydd, siarad gwirioneddau mewn i'n bywyd gilydd, agor y Beibl gyda'n gilydd. Mae'n swnio'n syml, ond mae angen i ni glywed weithiau. Yr hen bennych Saesneg yn dweud yn dydy, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Wedyn y pwynt ola bore yma. Mae Iesu wedyn, ar ôl gwrando arnyn nhw, ar ôl siarad gwirionedd mewn i'w bywyd nhw, ar ôl darllen yr ysgrythurau gyda nhw, mae yna wahoddiad wedyn iddyn nhw dderbyn Iesu mewn i'w bywydau. Nawr, nid rhywbeth ymenyddol, nid rhywbeth intellectual yn unig i'w ddeall a'i gredu i'w Cristnogaeth.
Mae'r bardd Gwenallt wedi dweud yn enwog yn dydy. Gwai ni am wybod y geiriau heb adnabod y gair. Mor ganolog ydy darllen deall y dehongli'r Beibl yn bywydau ni fel Cristnogion, dydy rhesymolu y Beibl ddim yn gallu bod yn unig sail i'n ffydd ni. Ond mae ffydd yn rhywbeth, mae Iesu'n rhywun, da ni angen gwahodd i mewn i'n bywyd ni ar lefel ddyfnach na dim ond y lefel rhesymegol ac intellectual. A da ni wedi clywed dros y blynyddoedd da ni wedi clywed dros y blynyddoedd yn dydan am ymadroddion fel bod angen i ni groesawu Iesu i mewn i'n calon. A pethau bod angen i ni gredu yn yn calon. A dyddiau yma, mae phrases fel yna'n swndio bach yn sentimental a bach yn arwynebol. Ond le mae hwnna'n dod o'i? Yn amser y Beibl, pan oedd pobl yn... Ti'n chi roi hwn lan twtch ar Sorry. Pan oedd pobl yn... 1, 2... Iawn. Okay. Pan oedd pobl yn siarad am groesawu Iesu mewn i'n calon, am gredu yn y calon, wel, ystyr y galon yn yr hen amser, oedd nid, pan ni'n meddwl am calon heddiw, ni'n meddwl am rhywbeth sentimental yn dydyn, rhyw heart emoji ar ddiwedd neges neu rhywbeth, pan ni eisiau cyfleibo rhywbeth yn neis. Ond ystyr y galon yn yr hen amser oedd canol y person, canolbwynt y person, yr hyn sydd yn greiddiol i pwy ydyn nhw. Felly pan da ni'n sôn am wahodd Iesu mewn i'n calon, da ni ddim jyst yn golygu fo mewn ffordd sort of lovey-dovey, Jesus is my boyfriend math o beth, fi a Iesu a fi. Mae'n lot fwy profound y dofn yna. Mae ynglyn â gadael i Iesu gyrraedd y lle dyfnaf tu mewn i ni. Mae ynglyn â gadael i Iesu fod yn bopeth ydyn ni a bod ni'n troi yn bywyd yn gyfan o gwmpas Iesu. Mae ynglyn â mwy na jyst credu'r pethau iawn i Iesu. Mae ynglyn â profi Iesu yn y lle dyfnaf yna, yn yn corff, yn yn enaid ac yn y meddwl. Ac a mae'r hanes yma'n gorffen ar ôl y gwrando, ar ôl y geiriau plaen, ar ôl yr ystyriaeth feibledd. Mae ynglyn â'r bobl yma yn gwahodd Iesu i mewn i'w cartre. Adnod 29. Dyma nhw'n erfyn yn dair arno. Tyrd i aros gyda ni dros nos. Mae'n mynd yn hwyr. Felly aeth i aros gyda nhw. A mae hwnna'n drosiad da yn dydi, o le dwi'n gobeithio da ni'n mynd i landio bore yma. Mae Iesu eisiau clywed yn stori ni. Da ni angen clywed storis yn gilydd. Da ni angen siarad gwirioneddau ac addewidion Duw mewn i fywydau'n gilydd. Da ni angen darllen y Beibl. Ond, ydyn ni fel y bobl yma yn gwahodd Iesu i mewn i'n tŷ ni, neu mewn i'n bywyd ni. Achos dim ond ar y moment yna, pan maen nhw wedi agor i bywyd i Iesu, mae'r wefr yn dod yn ôl. Adnod 30 ymlaen. Pan oedden nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta, cymerodd dorth o fara ac adrodd gweddi o ddiolch cyn ei thoriau rhannu iddyn nhw. Yn sydyn, dyma nhw'n sylweddoli mae Iesu oedd gyda nhw. Ond nhw ddim di sylwi eto, mae Iesu oedd gyda nhw. Ar foment honno, diflannodd y golwg. Hwna bach yn random. Dyma nhw'n dweud wrth ei gilydd, roedden ni'n teimlo rhyw wefr, fel petai'n calonau ni ar dan wrth iddo siarad â ni ar y ffordd ac esbonio be mae'r ysgrifau sanctaidd yn ei ddweud. Felly ffrindiau, heddiw, tybed oes rhywun yma angen mynd ar y daith i Emaus efo Iesu. Oes rhywun yma bore yma falle yn delio efo siom mewn ffordd tebyg i'r ddau o Emaus. Oes rhywun angen mynd ar y daith yma bore yma. Os chi eisiau
literally mynd ar y daith a peisio'ch hun, mae tua yr un mor bell a Caernarfon i Pen y Groes gyda llaw. So, os chi moyn mynd trwy'r daith in real time, ellwch chi fynd ar daith gerdded i Pen y Groes pnawn yn y glaw. Ond o ddifri, alle bod rhywun yma bore yma yn byw mewn ofn, yn byw mewn siom ar hyn o bryd. A falle bod yr ofn i'r siom yma wedi ysgwyd eich ffydd chi. Wel, y newyddion da yw fod Iesu eisiau, bach o cliché, ond mae Iesu eisiau cerdded y daith yma efo chi. Mae eisiau clywed beth sydd ar eich calon chi. Falle bod chi ar hyn o bryd ddim yn teimlo bod chi'n gallu rhannu efo unrhyw berson arall, ond fe allwch chi agor eich calon i Iesu heddiw. Ond os chi'n agor eich calon i Iesu, byddwch yn barod hefyd i Iesu siarad gwirionedd mewn eich calon chi. A falle bod chi angen clywed pethau fydd yn brifo i ddechrau, ond yn yr un ffordd yma, scalpel y meddyg yn torri rhywun mwyn dod a'i achad. Lle bod yr Iesu yma'n dweutho chi, cewch nôl at eich Beibl. Does dim rhaid i chi attemptio darllen Leviticus i gyd, ond beth am jyst troi at un salm a gofyn i Dduw dangos i obaith i chi, jyst o chydig adnodau rhywbryd heno yma falle. Ac yn olaf, gadewch i ni beidio jyst gadael fyna'r lefel intellectual. Gadewch i ni wahodd Iesu i mewn i'n tŷ, jyst fel nathon nhw ar ôl cyrraedd Emaus. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni yn diolch am y fraint arbennig o ddod ata ti. Da ni'n cyflwyno unrhyw un yma bore yma o Dduw Dad sydd falle yn wynebu rhyw elfen o siom bore yma o Dduw Dad. Yna lot o resymau pam y byddai pobl yn wynebu siom. Yna lot o resymau pam byddai pobl yn wynebu ofn. O Dduw Dad, ro ryddid i ni rannu beth sydd ar yn calon gyda ti. Ac o Dduw Dad, rho'r dewrder i ni rannu gyda rhywun arall hefyd os bydd hwnna'n help. O Dduw Dad, wrth i ni glywed storis yn gilydd, o Dduw Dad, wrth i ni glywed doluriau yn gilydd, roedd o'i ddiyneb i ni wybod sut i siarad addewidion a gobaith Iesu mewn i fywydau'n gilydd. Helpa ni siarad geiriau proffwydol o obaith mewn i fywydau pobl sydd yn torri cylchoedd o ofn a torri cylchoedd o siom o Dduw Dad. O Dduw Dad, helpa ni fod fel Iesu yn adeiladu yn gilydd o gwmpas geiriau, Moses, y proffwydi a'r holl ysgrythurau sanctaidd. Helpa ni fod yn bobl y Beibl o Dduw Dad. Pa mae yn profiadau ni, falle ddim yna, helpa ni wybod bod ni wastad yn gallu pwyso nôl at sylfaen y Beibl i'n ffydd. Ond o Dduw Dad, gwai ni rhag gwybod y geiriau heb adnabod y gair. Helpa ni beidio bod yn gyfforddus gyda Cristnogaeth sy'n jyst yn rhywbeth i'r pen a bod ni'n ofn gadlesiddo i'r galon. O Dduw Dad, mwyn i ni brofi'r wefr, mae rhaid i ni agor yn bywydau o Dduw Dad. A mae hwnna'n ofnes weithiau. Ond bore yma, Dduw Dad, helpa ni fel y ddau ar y ffordd i Emaus i agor yn bywydau yn llydan agored i ti. Mwyn i ni cael yn gwyfreiddio gyda dy gariad a dy ras i ni eto. Amen. Amen. Wel, cyn i ni droi at Swper yr Arglwydd, da ni'n troi at rhan nesaf gwasanaeth, sef bod ni yn croesawu Ann yn aelod ata ni. Felly, mae Ann yn mynd i gamu fyny gyntaf a rhannu rhywfaint o'i stori ffydd gyda ni. Diolch fawr iawn, Ann.
Diolch, Rhys. Ydy lefel y mic mwy na lain iawn? Diolch. Sorry, dwi angen y specs iawn i ddallt. OK. Wel, nes i dyfu fyny mewn teulu Anglicanaidd, teulu gweinidog. Does gen I ddim cof o fy medydd fel baban, ond dwi yn cofio gwasanaeth ailgysegru a ryw wyl yn fy arddegau, pryd glywais I lais bach tawel, llais newydd a chynefin, yn gofyn os oeddwn I o ddifri efo'r geiriau o'n I newydd ddweud. Ac ar ôl meddwl am eiliad, fi'n yn ymatab, o dwi wrth gwrs. A teimlo rhyw clic neu ysgwyd llaw, ac ateb clir, croeso'r tîm. Mi es I brifysgol Caergrawnt, ac yna canu mewn cor capal, ffindio ffrindiau mewn cylch Cristnogol a cherddorol, a dysgu gweddi tawel myfyrgar. A wedyn, dyna fi allan yn y byd mawr yn cychwyn gyrfa a'r goll braidd, yn unig ac yn anhapus. Nes I ddigaloni, crwydro I ffwrdd oddi wrth ffydd ym Mhlentyndod a byw ynghyd â thelerau'r byd. Priodi a'r priodas yn marw gyda elfen o gamdrin emosiynol. Cael profiad trawiadol o wacter ysbrydol mewn eglwys leol. Colli ffydd yn yr eglwys ac yn y traddodiad Cristnogol. O Salm 45. Nid oes iaith na cymadroedd, ni chlywir ei lais unman. Eto clywir y sain trwy'r holl ddaear, y geiriau hyd ei thafoedd byd. Trwy ras ges I gyfle I ailgychwyn efo Barry Wrightson. Ar ôl cyfnod o fyw mewn perthynas cariadus a ffyddlon, nes I sylwi bod I mi grwydro, oedd na rhywun yna, oedd ddim wedi cerdded I ffwrdd oddi wrtha I. Trwy gysylltiad lleol, eithon ni gwrdd crynwyr, ac cyn hir y melodi yna. Nes I ofyn a profi maddeuant trwy dull y crynwyr o sefyll yn y goleuni, standing in the light. Gwadd goleuni Crist I oleuo a glanhau pob cornel tywyll a cymryd arweiniaeth ar fy ysbryd dynol. A fel glanhau tŷ, dydy o ddim yn beth unwaith am byth, wrth gwrs. Ges I a Barry aros Ges I a Barry dros 10 mlynedd ar hugain efo'n gilydd, yn byw bywyd teulu a gwaith, yn cefnogi ein gilydd I gerdded yn y goleuni. Oedd yn deyrngarwch ymarferol yn brofiedig i'r ysbryd glân, ond heb gyswllt byw a ffydd Cristnogol, na llawer o sylw i'r Beibl. O Salm 19. Estynodd I lawr o'r uchelder a gafel yno, tynnodd fi allan o'r dŵr dwfn. Rhyw 10 mlynedd yn ôl, cymerodd yr ysbryd glân afal arna I trwy fawydd dysgu a dallt. Nes I brynu llyfr o hanes Cristnogaeth cynnar, ac un arall, a darganfod rhwydwaith o ysgol heicdod Testament Newydd dwfn a trwyadl sydd yn cymryd y testun o ddifri yn ei ystyr ei amser a'i bwrpas. Diddordeb yn unig oedd o'i ddechrau. Pellach ymlaen, nes I sylweddoli bod rhywbeth wedi newid yn dawel bach. Fy mod i'n hapus I alw fy hun yn Gristion unwaith eto. Rwyf o hyd ar y daith yma. Tua diwedd flwyddyn dwytha, ar ôl cyfnod ers 2016 o golled a diffyg lles corfforol a meddyliol, ges I awydd I ffindio cymuned lleol Cristnogol Cymraeg, ymchwilio, darganfod Carsalem, troi fyny, cael croeso a derbyniad I gymdeithas. A fas fe'n eistedd rhywle acw o hyd yn gweld sut mae'n mynd, yn lle yma o'ch blaen, ond am be brofiais I yn oedfa'r hwyr dechrau mis Mawrth. O Efengyl Matthew. Dewch ata I, bawb sy'n cael ei llethu gan feichiau trwm, a rhoi orffwys I chi. Oeddwn i'n teimlo pwysau llu o feichiau amrywiol,
rhai hen a rhai diweddarach. Gweddiais am ras i fe alluogi i osod nhw i lawr. Gwelais nhw'n disgyn fel backpacks amrywiol dros y llawr, wedyn yn cael eu codi a'i rhoi lle bydd awen ar golau yn sychu nhw dipia a'i gwasgaru fel dail y hytref. Oedd tawelwch mewnol wedyn, tawelwch dwfn sy'n iachau. Chydig wedyn, teimlais neu clywais neu gwelais o'r ysbryd glân yn taro yn egnïol ac yn dyner hyd at breiddiau Cersalem. Yn cynnwys a meithrin pob un ohonom yn ei ras, a fyna efo lle a derbyniaeth fel yr wyf. Yng ngeiriau llythyr Judas brawd yr Arglwydd, Dyw yn tywall ei drigaredd, ei heddwch dwfn, a'i gariad di-ben draw, anon i oll. Yng ngeiriau Paul yr Apostol, dwi'n diolch i Dduw trwy Iesu'r Meseia amdanoch chi i gyd. Diolch am fy nghroesawu a fy nerbyn i deulu Cersalem. An. Aros. Reit. Ie, ti'n mynd cael ffoi eto. Na ni, wel diolch fawr iawn Anna am rannu dy stori. A mae'n fraint cael dod i adnabod i dros y misoedd diwetha. So mae yna chydig o gwestiynau ffurfiol i'w gofyn fel rhan o'r arfer yma. Felly, wyt ti wrth ddod wyneb yn wyneb a perffeithrwydd Duw, hefyd yn dod wyneb yn wyneb efo dy angen ac yn cyffesu dy bechodau ac yn sori? Wyt ti felly wedi derbyn Iesu Grist yn arglwydd a gwaredwr ar dy fywyd a derbyn y maddeuant sydd ar gael i ti trwy ras a chariad Duw? Wyt ti yn nerth yr ysbryd glân yn ymrwymo i fywyd newydd o ddilyn, gwasanaethu a tystio i Iesu Grist? Ac felly wyt ti yn cyfamodi â ni yn yr eglwys hon i gyflawni dy ddyletswyddau fel aelod ac yn addo dwy'n tystiolaeth mewn gair a gweithred i Iesu Grist? Felly, frodyr a chwiorydd yng Nghrist wedi gwrando proffes ffydd ein cyfaill ar addunedau a wnaed ganddi. Gadewch i ni sefyll fel arwydd o'n parodrwydd yw derbyn i holl freintiau chyrfoldeb aelodaeth o'r eglwys hon. Gyfeillion, ydych chi'n fodlon ymrwymo i weddio drosti a'i meithrin yn y ffydd fel disgybl i Iesu Grist? Na ni. Gai wahodd rhai o aelodau, gai pawb iste, ond gai wahodd rhai o aelodau y grŵp cymuned ma'n yn aelod ohonyn nhw ymlaen i'r ffrynt. So os ydych chi'n aelod o, dowch, na ni, modd Ameria, aelodau grŵp cymuned a'n i ddod ymlaen i arddodi dwylo wrth bod ni'n gweddio dros Ann nawr. Na ni. O Dduw Dad Graslon, da ni yn diolch i ti bod ti wedi sibrwd dy enw drwy holl fywyd Ann. I ni'n diolch i ti am y fagwraeth Gristnogol gadarn gafodd hi yn dy bethau di. O Dduw Dad, i ni'n diolch am y ffordd nes di chadw hi hyd yn oed trwy y penodau anodd yna mewn bywyd. Ac yn y cyfnodau pan wnaeth amgylchiadau bywyd beri Ian grwydro, wnes di ddim colli diddordeb yn ddi hi. A da ni'n diolch o Dduw Dad am yr hyn mae hi wedi dysgu a'i werthfawrogi a'i elwa o'r gwahanol draddodiadau Cristnogol mae hi wedi cael y fendith o fod yn rhan ohonyn nhw dros y blynyddoedd. Ond heddiw o Dduw Dad, drwy bob helyntion blin o Dduw Dad, bod ti yn awr wedi dangos dy gariad a dy ras iddi mewn ffordd ffres a newydd yn y misoedd a'r blynyddoedd diweddar yma nawr. Ni'n diolch o Dduw Dad bod dy waed di yn ddigon i ddelio a'i holl feiau, a'i gwendidau hi, a bod atgyfodiad i'n fuddugoliaeth sydd yn rhoi cyfeiriad a bywyd newydd iddi. O Dduw Dad, da ni yn diolch
i ti, bod ni'n cael y fraint yma yng Nghaersalem o gerdded bywyd efo Ann dros y tymor nesaf yma mewn bywyd. Helpa ni fel eglwys i gerdded efo hi, weddio efo hi, yw meithrin hi yn y ffydd. Helpa ni hefyd i ddysgu o'i phrofiadau a'i doethineb hi hefyd o Dduw Dad. Ac felly, fel mae'r gair yn dweud, bydde di'r arglwydd dyfendithio ath gadw, bydde di'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd edrych arnat a rhoi heddwch i ti. Amen. Amen. Diolch yn fawr iawn. Dyna ni. Oed, okay. Dyna ni, felly i ni'n troi nawr te ffrindiau at ddathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. Mae'n briodol bod ni yn gwneud hynny mewn ffordd fel y weithred gyntaf mae Ann yn gwneud fel aelod gyda ni. Ac yn ôl yr arfer, gewn ni gyffesu y credo gyda'n gilydd. Dwi'n meddwl bod Arwel mynd i gael ar y sgrin. Ia? Okay. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr, nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd a gaid trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn. Dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd, disgynnodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynnodd i'r nefoedd ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad, daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Wel, gyfeillion, dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw a rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly dewch, chi sy'n gadarn eich ffydd a chi sydd yn amau weithiau. Chi sydd yma'n aml a chi sy'n newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn Iesu a chi sydd wedi methu. Dewch, nid am ein bod ni yn eich gwahodd, ond oherwydd mae Duw sydd yn gwneud. Ac ewyllus Duw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Felly wrth bod y band yn chwarae'n dawel yn y cefndir, mae yna groeso i bawb ddod fyny at y bwrdd yn eich amser eich hun i gymryd y bara sy'n arwydd o gorff Crist a'r gwin wrth gwrs sydd yn arwydd o waed Crist, fel dathliad o fuddugoliaeth Iesu droston ni. Amen.
syllu ar ei hyfryd wei. A ddolwn enw ein Arglwydd yw, a ddolwn ein dragowydd mwy, di-derfyn fydd ein holl falan cael i ti ein Arglwydd yw. A ddolwn enw ein Arglwydd yw, a ddolwn ein dragowydd mwy, di-derfyn fydd ein holl falan cael i ti ein Arglwydd yw. Amen. Dewch i ni adrodd y gras dros ein gilydd i orffen. Gras ein Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydden ni gyda oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.